Shwmae bawb, fi wedi cyrraedd y maes carafaner ei Steddfod a heb wneud vlog ers dros blwyddyn a o'n i'n meddwl pam lai fi yn yr ei Steddfod. Greiddon ni neithwr, mwd bobman, fel chi'n gallu gweld, a fi, ond mae'r hael mas, amser i fi fynd am dro bach fi'n credu. Dwi'n fi adael y garfan, mae eisiau fi weithio mas pa specs i wisgo. Rain. Lliwgar. Enfys. Neu, Gan i weld. Rain. Enfys bob tro, bant â ni. Cyn fi fynd, mae eisiau fi wneud yn siŵr bod popeth da fi. Pwrs. Ffôn, Wellingtons, a mae'r Mac yn y bag rhag ofon. Ond sy'n eisiau fer hyn o bryd, mae'n llachar, mae'r hael yn gwenu. Fel chi'n gallu gweld, mae fe'n fwdlyd beyond yma. Ond mae'r hael mas. Dych fe, gwyddonle. Baneri, hwnna'r llwyfan perfformio. Byddai'n joio fan'na yn y sbwri. Cowboys dros Botwnog yn waren yn y pnawn. Hyfryd. Reit, bant â ni. Reit, tu ôl fi fan hyn, chi'n gweld maes B. Dyna ble mae pawb rhwng 16 mlwydd oed a 20 mlwydd oed yn mynd i fwynhau. Gigs, scene rock Cymraeg, joio. Ond nawr dwi'n mynd i fynd ffryn i weld beth sy'n lawr fan'na. Dewch dy fi. Dyna y tŷ gwerin. Fy hoff le i'r y maes. Mae'n wych. Byddai'n mynd i weld Gwilym Bowen Rhys na siŵr o fod. Bach o glocsio, bach o ddanso, joio. Ble mae'r fnedfa? Pen arall y ca yn credu. Ond fi offi Bodedern gynta, gweld sy'n fath o le o hwnna. Chi'n gweld tu ôl fi fan'na? Beth gwyn fan'na? Sy'n edrych fel box of atches. Dyna'r pafiliwn. Le mae'r bobl pwysig yn gystadlu. Ond byddai ddim yn gweld rheina heddi. Fori falle. Heddi taw beirniad sy'n cerdded y flan fi. Achos mae'r beirniad yn dieddol i wisgo siwt a Wellingtons yn yr ei Steddfod. A mae fe'n dal llyfr. Mae rhaid bod yn bwysig. Hello. Newydd gyrraedd pentre Bodedern, a nawr fi'n gallu gweld arwydd bach yn gweud gigs cymdeithas. Dyma fe. Glaw wedi golchi'r geiriau ffwrdd dros nos. Wps. Yn y pentre fel arfer. Nosweithie gwych. Cymdeithas yr Iaith wastad yn rhoi gigs da ymlaen. Lle fi bopo mewn un o'r reina nes mlaen yn yr wythnos. Ar ôl gweithio'n galed. A dyma fi wedi cyrraedd y maes. Dyma fy vlog bach i o yr Steddfod, ond nid y maes ei hunan yn popeth arall o gwmpas y maes. Ond fel chi'n gweld, dyma'r prif fynedfa. A os i chi yn yr Steddfod dydd Mercher, dewch i babell Mentre Iaith Cymru, byddai yna trwy'r dydd, a byddai'n neud gweithdai vlogio gyda plant a bobl ifanc. Fi'n gobeithio cael criw o'r de, criw o'r gogledd, a bod chi'n neud her vlog Cymraeg gyda'ch gilydd. Os chi'n ffansi dod draw, dewch draw i babell Mentre Iaith erbyn 1/2 awr wedi 10, bore dydd Mercher.